Wama na Mwaitu matrovothetio wa methe ya mazee ya Ngew'A sia mume mo na kuyene wiya mo mazee ya Ngew'A sia mume mo kimwe kiitabia kila kingi kimunana abikinye ino na ndina yusio kenga kiasia ile nilo bagusale ilwe mwa esa ingine wiataithi wendo ye kanisa isomo musee wakwa no imwe na ikomata wakwa kiu kingi cheya kiu kiutata kabosi waku yani wanoni wose ni mongeli wakwa ndekuwa kilomita unyalembo ichati nabu ya meadamu kweka kuya ikwenda kweli ya kamali yani wanoni wose ni mongeli kwenda meza aidi kunyalembo ichati yani ni Mwaitu eli mazee ya Ngew'A yulu wa mume yani mazee eleani uonze wito mazee eleani uonze wito yani onandia ya vingi nangu vaimondo wezecha vaimose wezecha onandia ya kwa hivyo ayondo tezecha tekaboa Mwaitu meeleani tiwa hivi lakini goboga ye gigi elosia gigi nginya ni hasa ingita hivi wendo no kakoke ya kamali yani wanoni wose ni mo no nandikito west kuma aidi kunyalembo yani no gija gezungu no nandikito west time nabu ya meada kweka kuya gigi gulia niki kamali yani wanoni musee wakwa ngeli kwenda meza ubungu ma aidi kunyalembo kotro etie mboka kwa kuvengi matimbinge kwe mboka musee wakwa nde anetie mboka yani kwa kuve atoshi ino kama na iko mata wakwa ikingi chamwea we kabosi waku wakwa konde kwa kilomita yuki huko icho kimbua kiuni chonda izaelewa Mwaitu siya za amani shaki nini siwe amani shape jonse kine nange kwiki lakini ya vangi ya Mwaitu mudhana wakwa nde kwa kilomita wewe ayundio kwati ya maanisha sakayo wake aliza mokuyuni ni waukita izaicha ona kuma ni dhina sakayo wake aliza mokuyuni hailo wakita izaikwa haka waluke yaku nundu ni waelezia uula wengone kabosi waku wakwa konde kwa kilomita akindu chuko ikindhina sya ngono mundi nundu mundu usu ni muvinu wewaziwa ndekuwa kilomita kiage